Cześć, tutaj Bibi z tej strony i chciałem was uprzedzić o pewnym problemie, który występuje w grze SnowRunner. Problem polega na tym, że ostatnio właśnie, jakoś niedawno właśnie kupiliśmy tą grę. Całkiem dobrze się przy niej bawiliśmy. Wyłączyło nam jakby tą grę, wywaliło nas wszystkich z sesji. I później nasz kolega Beard, który hostował właśnie tą grę, włączył ją i wyskoczył mu właśnie taki problem, że zostały uszkodzone dane i przez to nie mógł w ogóle włączyć świata i musiał zaczynać całą grę od nowa. Myśmy na tym nic w ogóle nie stracili, ale zaś on stracił strasznie dużo i teraz wszystko trzeba na jego świecie zrobić od początku. I chciałem wam po prostu powiedzieć o tym, że jeżeli tam, nie wiem, macie już wbite ileś godzin albo zaczynacie tą grę, to żebyście sobie kopiowali zapisy lub zapisywali je w chmurze, jeżeli macie na przykład PlayStation Plus. Bo można faktycznie save'y skopiować właśnie na takie dwa sposoby, że albo masz PlayStation Plus i wtedy zapisujesz to w chmurze, albo po prostu podłączasz pendrive'a i kopiujesz to, właśnie ten save. Wtedy tam masz takie różne opcje, akurat jaką grę tam mniej więcej chcesz wybrać. Wybierasz wtedy tą grę, kopiujesz i później jak podłączysz ją do komputera czy coś, to normalnie te wszystkie save'y masz. Znajdziecie je w ustawieniach zarządzanie zapisanymi danymi aplikacji. Jak widzicie, macie te dwie właśnie opcje. I dzięki temu możecie faktycznie uchronić się od tego problemu i nie musicie się faktycznie martwić też, że faktycznie coś wam z save'em się skraszuje. Dobra, to już w takim razie tyle mojej takiej uwagi i dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Grę ogólnie polecam, jest naprawdę wciągająca i idzie strasznie się ubawić też czasem przy tej grze. Najlepiej się w nią w sumie gra, jeżeli ma się jakąś też ekipkę, nie? Bo wtedy zawsze można na kimś polegać, że ktoś ci pomoże w jakimś tam, nie wiem, wypadku albo coś w tym stylu, nie? Więc dobra, w takim razie to już tyle z mojej strony. Dzięki za obejrzenie tego filmu jeszcze raz. I do usłyszonka, nie? Trzymcie się.